أسلافنا الصالحون. الفاتحة حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، وخصوصا إلى روح العالم العلامة المحدث الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني، وإلى روح العالم العلامة الشيخ عبد الله بن سعيد محمد عبادي اللهجي وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخ هذه البلدة، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا من أسرار أنوار علوم وبركات في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى. اللهم إنا نعوذ بك أن نموت في طلب الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، وبالسند المتصل إلى العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ووصل إلى قوله: وكان صلى الله عليه وسلم يأكل ما حضر ولا يرد ما وجد. وأن زهدم الجرمي رحمه الله تعالى قال: كنا عند أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، فأتي بلحم دجاج، فتنحى رجل من القوم فقال: ما لك؟ فقال: إني رأيتها تأكل شيئا، فحلفت ألا آكلها. قال: أدنو، فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل لحم الدجاج. وأن إبراهيم ابن عمر ابن سفينة عن أبيه رحمهم الله تعالى عن جده سفينة رضي الله تعالى عنه مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لحم هبارة. والهبار طائر طويل العنق في منقاره طول، رمادي اللون شديد الطيران. Masih tentang idam, yaitu lauk pauknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan semalam terakhir, yaitu apa yang didapat atau apa yang ada pada Rasul itu yang dimakan oleh beliau. Jadi macam-macam semalam. In wajada lahman mashwi akalahu, wa in wajada khubza bur akalahu aw syairan akalahu, wa in wajada halwa aw asalan akalahu, wa in wajada labanan duna khubzin akalahu waqtafa bihi, wa in wajada bittikhan aw rutaban akalahu. Dan malam ini sambungannya: wa kana sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ma hadar wa la yaruddu ma wajada.
Dan adalah lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'kulu, memakan beliau ma hadar, sesuatu yang hadir, yang ada. Jadi apa yang ada, yang di rumah itulah yang dimakan, karena mencari-cari yang lain-lain ya. Wala yaruddu ma wajad, dan tidak menolak ma wajad, sesuatu yang beliau ada dapat akan, selama itu barang nang halal, kalau usah ditolak. Apa yang memang disuruh terima. Selama bisa mengenyangkan, maka beliau tidak menolak. Disurungi apa saja beliau menerima. Thumma qala wa an Zahdam, Zahdamin al-Jarmi qala. Zahdam ini salah satu nama sahabat. Qala, beliau berkata, kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, adalah kami berada di sisi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu taala anhu. Zahdam al-Jarmi bukan sahabat ya, ini tabi'i, bukan sahabat. Zahdam seorang tabi'i yang mana beliau berkata, kunna inda Abi Musa, adalah kami di sisi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu taala anhu, berada di sisi Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa ini baru sahabat ya. Qala fa utiya bilahmi dujaj, lalu ketika sudah berkumpul dengan Abu Musa al-Ash'ari tadi di rumah beliau, fa utiya bilahmi dujaj, lalu didatangkan oleh pembantu beliau bilahmi dujaj, dengan daging ayam. Lahmi dujaj yaitu daging ayam. Tapi ayamnya lain ayam ras, ayam kampung asli. Nah, ini yang menyatakan memang ayam kampung. Kalau ayam ras ini kan sudah apa, jurang untuk makanannya kurang sehat. Jadi nang memakannya pun jadi kurang sehat ya. Secara keseluruhan daging ayam itu bagus, sehat. Kalau memang ayamnya ayam sehat nang dimakan. Nah, kalau ayamnya nang berbahaya itu umpat bahaya juga. Tapi wah ini sudah hampir kan rata-rata ayam yang dijual ayam apa ngarannya? Ayam ras, ayam peternakan. Ya. Tapi kalau makan banyak bismillah, insya Allah aman aja. Setiap suapan bismillah, setiap suapan bismillah, insya Allah sehat aja. Ada apa-apa. Ya. Seperti di Arab itu malah peternakan itu dari Perancis lawan Brazil namanya. Ayam potong itu. Nang dijual di supermarket, di minimarket atau supermarket itu ayam nang sudah dalam es, sudah dibekukan, dan ternyata penyembelihannya di Brazil lawan Perancis nang terkenal itu. Cuman fatwa ulama memang kada apa-apa karena nang begawi di sana orang muslim, jadi dihukumi halal aja. Makanya dijual di daerah di Saudi, di Yaman dan di daerah Arab itu kada apa-apa. Karena ayam kampung atau ayam baladi istilahnya itu harganya terlarang. Kayak kita di sini juga kan, kalau ayam kampung terlarang, kalau ayam ras termurah. Fatanaha rajulun minal qaumi, lalu kemudian imbahnya disuruh ayam tadi, sudah berkumpulan rami lawan Sayyidina Abu Musa tadi, lalu disuruh ayam, sekalinya fatanaha menjauh rajulun seseorang minal qaumi daripada kelompok tadi itu. Di sini kata ulama, di antara faedah hadis ini yadullu ala masyru'iyati ijtima'il qaumi inda sadiqihim, anjuran berkumpulnya golongan kepada teman-teman mereka. Sekali-kali berkumpul itu dianjurkan supaya mempererat tali silaturahmi. Kumpul-kumpul dudukan, kena embe itu surungi ayam. Tapi jangan ayam tetangga nang dipotong.
Nyurungi ayam soalnya esok harinya tetangga kehilangan ayam. Mbahnya sudah termakan hanya berelaan terima kasih minta maaf mam tadi tetatak ayam pian. Intinya kalau kita bisa kawan sekali-sekali berkumpul. Sebagaimana yang dilakukan di sini Sayyidina Abu Musa berkumpul lawan kawan. Lalu imbah itu disuguhi makanan. Fatanaha rajulun, lalu kemudian menjauh rajulun seseorang minal qaumi daripada golongan tadi itu. Faqala, lalu berkata Sayyidina Abu Musa melihat orang tadi pindah menjauh disuruhi ayam. Ujar sidin apa? Malaka, ada apa engkau? Kenapa engkau berjauh istilahnya? Malaka, berjauh, kada mau makan ayam. Nah, ini kan juga ketika kita ada orang beelang ke rumah kita yang itu disuruhi, maka dianjurkan nakuni, kenapa pian kada mau makan? Aku lagi kada cocok mungkin. Karena kalau kita cariakan lang supaya inya mau memakan. Itu termasuk ihtiram sahibul bait kepada tamu. Jadi kalau tamu pina kada tapi mau kada mau disuruhi kada mau makan, maka takuni apa sebabnya. Aku kada makan ayam misalnya, kenapa? Tergantung alasan masing-masingnya. Mbah hendak napa pian nyakawa intalo pang aja hadangi dulu setengah jat pian diam sini suruh masuk ke kamar langsung pukuli di kamar mengalihakan aja ada itu sunnah. Ini sebagaimana beliau lakukan. Faqala malaka, ujar beliau Sayyidina Abu Musa, napa pian kada mau makan? Faqala, lalu orang tadi menjawab, inni ra'aituha ta'kulu syai'an. Ujar orang yang tadi kada mau makan ayam, inni ra'aituha, sesungguhnya aku melihatnya, itu melihatnya ayam, ta'kulu syai'an, memakan sesuatu. Sesuatu di sini disamarakan, kada disambat. Tapi mafhumnya apa? Sesuatu nang rigat, nang menjijikkan. Karena memang ini termasuk adab kalau kita bertamu lalu kemudian jangan berpender nah kada bagus. Bakesa lagi makanan berpender masalah ini masalah rigat-rigat. Orang nah hendak makan jadinya kada jadi makan, kada selera lagi. Nah, jangan itu. Kecuali basing haja supaya orang kada makan sorong kena nang makannya. Nah, ini memang trik-trik apa modus ngarannya itu ya. Inni ra'aituhu ta'kulu syai'an. Sesungguhnya aku ra'aituha, melihat akan ayam tadi itu ta'kulu syai'an, memakan sesuatu. Disamarakan supaya orang-orang yang mendengar itu kan kada jijik, kada tak pikir macam-macam. Tapi paham maksudnya ayam makan kan ayam kadang-kadang makan macam-macam ya. Fahalabtu, lalu ujar orang tadi, fahalabtu maka aku bersumpah Allah akulaha, tidak akan memakannya lagi. Nah, imbahnya melihat ayam makan tadi nang kedai bagus, lalu bersumpah, wallahi saya kada makan ayam lagi seumuran. Jadi pas disuruhi tadi, lalu kada mau makan. Qala, lalu ujar Sayyidina Abu Musa, udnu, sini beparak. Udnu artinya apa? Beparak ikan. Maksudnya apa? Dipenderi, dipadahi. Fa inni ra'aitu, ujar Sayyidina Abu Musa, fa inni ra'aitu, sesungguhnya aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat akan Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahmad dujaj, memakan beliau akan daging ayam. Lalu apa ibrah pelajarannya di sini yang ingin beliau sampaikan? Bahwasanya sesuatu nang dilakukan nang digawi oleh Rasul hendaklah ikam umpati. Jangan ikam merasa lebih hebat daripada Rasul dengan kada memakan ayam seakan-akan merasa lebih hebat. Nah, umpati. Apa? Bayyana lahu Abu Musa anna dhannahu laysa fi mahallihi. Sayyidina Abu Musa menjelaskan kepada orang ini apa? Bahwasanya si orang tadi itu salah andak, salah persangkaan. Kenapa? Lima ro'a, karena beliau menyaksikan Rasulullah. Kalau Rasulullah memakan berarti bukan sesuatu yang kada bagus, berarti bagus.
Jangan kemudian kalau sebab lain, misalnya sebab karena mungkin alergi, penyakit atau apa, nah ini lain lagi kan. Kalau dokter menangati jangan makan ayam, pian kena pian aman makan ayam, apa alergi gatal, maka itu mungkin bukan karena kada ketujuh, karena apa Rasul melakukan lalu kita kada mau mengobati, jangan. Ya. Karena ada tentang hadis makan waluh. Minang kada ketujuh makan waluh mulai hari ini, karena kalau sampai hadisnya harus makan waluh. Lo Rasulullah nang makan waluh. Sayyidina Anas ujar sini bagaimana hadisnya sampai ya. Tapi ini sedikit dulu. Suatu ujar Sayyidina Anas ketika aku melihat Rasul makan waluh, bahasanya itu apa? Dubba atau qara. Dubba, semenjak aku melihat Rasul makan waluh, maka mulai hari itu aku pun ketujuh makan waluh. Padahal sebelumnya beliau biasa-biasa aja, tapi semenjak Rasul ketika disurungi waluh, dimakan sini bahkan sampai dijilat isinya piringnya untuk menikmati waluh itu, maka Sayyidina Anas pun mengumpati. Mungkin suatu saat kena bertuntung acara kalau hadisnya sampai, kena kita memasak gangan waluh. Waluh murah aja kalau di pasar. Amun orang 200 hingga insyaallah paling waluh berapa habis? Hah? Itu ada kada ini diulah gangan waluh, entah itu besar kalau saya besantan, kalau ganang murah-murah aja gangan apa ngarannya waluh, gangan manis aja ya, bening, sayur bening kah, jangan bening bener juga karena putih bener, ada dana apa lalu isinya bening itu banyu putih. Ya. Lima ra'a min akli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laha, karena Sayyidina Abu Musa menyaksikan Rasul memakan kepada ayam, fayam bagi maka selayaknya ayyakula hadzal rajul minha, maka selayaknya laki-laki yang kada mau tadi makan juga mengikut apa Rasul, iktidaan bil Mustafa, untuk supaya mengikut lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yukaffir an yamini, dan kemudian menghapuskan daripada sumpahnya, bayar kafarat untuk batalkan sumpah. Jadi kan bersumpah kada akan lagi makan ayam, maka ikam batalkan sumpah lalu kemudian makan ayam. Kenapa? Iktida, mau ikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iktida ini penting dalam hidup kita. Kita niatakan selalu apapun yang kita gawi adalah iktida, mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik memakai, mulai bangun guring kayak apa Rasul, kita mulai sedikit-sedikit umpati. Bangun guring bebacaan, kemudian embah itu berwudu, kemudian menggosok gigi, kemudian seterusnya pakai baju kayak apa Rasul pakai baju, sehingga selalu dalam otak kita terbayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu khairun lahu min baqaihi ala yamin. Ini sedikit keterangannya, tambahannya. Fa innahu, maka sesungguhnya ia, yaitu dengan membatalkan sumpah tadi, khairun lahu, lebih bagus baginya, min baqaihi ala yaminihi, daripada tetap dalam keadaan sumpahnya tadi itu. Batalkan. Jikalau bersumpah ternyata dengan membatalkan sumpah lebih bagus, maka batalkan. Kecuali kalau bersumpah mentalak bini, nah ini jangan. Tapi kalau sumpah nang lain aja, misalnya sumpah seperti ini, kada hendak lagi makan ayam, tapi ternyata memakan ayam lebih bagus dengan tidak mengikut Nabi, maka batalkan sumpah. Bagaimana kafarah sumpah? Bisa dengan memberi makan fakir miskin atau puasa, itu sudah laksanakan. Itu beberapa perkara yang gara-gara kita bersumpah, ternyata setelah bersumpah itu kada bagus, lebih baik dibatalkan. Kenapa dalilnya? 5 dalilnya adalah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi, kata Rasulullah. Tidak dianggap seseorang itu beriman secara sempurna sehingga nafsunya, hawanya mengikut terhadap apa yang aku datang dan apa yang aku bawa. Sebagaimana di sini Nabi makan ayam, lalu ada orang bersumpah kada mau makan ayam, maka jangan, stop sumpahnya, jangan menuruti hawa nafsu. Kalau kada makan ayam benar aja kada bersumpah, kada apa-apa, mungkin karena ada sesuatu sebab, kada apa-apa, silahkan. Tapi jangan sampai bersumpah. Nah, kemudian hadis yang selanjutnya itu masalah ayam ya.
Ini kita kadang-kadang memang perlu praktek. Setiap apa yang di sini dalam kitab disebutkan berkaitan makanan, kalau bisa panitia siapakan makanan dengan ayam, makasih ya makan ayam. Setuju aja Allah. Insya Allah ada aja rezeki kada kemana-mana ya. Setiap orang yang datang membawa rezeki masing-masing. Kada ada ambil rezeki siapa-siapa, kada ada berkurang. Ini rezekinya datang masing-masing mengambil rezekinya. Kalau pak mengurangi rezeki siapa-siapa kada ada. Dan insya Allah ya kalau misalnya menurut kita berkurang, suatu saat akan diganti nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita niat tadi iktidak, Rasul makan ayam, maka kita pun makan ayam. Hanya saja kaifiahnya kada tahu nangki apa cara makan ayamnya dan apa masakannya. Apakah dimasak bakar atau kayak apa wallah alam ya. Kalau di Arab itu kan rata-rata seikungan dipanggang. Mungkin kalau pernah tulak haji atau umroh melihat kayak apa ayam panggang yang berputar di dalam kayak kulkas gitu, bersusun mulai atas sampai ke bawah putar. Itu cara salah satunya. Ada kena yang masuk di perapian harang ada juga. Tapi rata-rata orang di sana makan ayam tuh banyak. Kadang kayak kita ayam sebuting disuir-suir, sekasan orang sekampungan sekalinya nasi sup. Seikung ayam gak sensa kampungan, asal baunya aja tercium bau ayam yang pentingnya. Kalau orang di sana kada seikung ayam itu gak sensa berdua bertiga kadang-kadang habis. Makanya awaknya ganal-ganal. Kalau kita kan ya alhamdulillah yang penting ada bau ayam barang sudah. Allah. Wa an Ibrahim ibni Umar ibni Safinah. Ibrahim bin Umar bin Safinah. Safinah itu artinya kapal. Karena dijelaskan apa kenapa dingarani Safinah. Ibrahim bin Umar bin Safinah an abihi. Jadi Ibrahim dari bapak beliau. Siapa bapak beliau? Itu Umar tadi. An jaddihi dari kai beliau. Siapa kai beliau? Itu Safinah. An jaddihi siapa nama kai beliau? Safinah. Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulanya Rasul. Ya. Kenapa digelari Safinah? Kai Sidin ini. Jadi ngaran Sidin lain Safinah. Ya. Ngaran beliau Mahran. Dipanggil kunyahnya Abu Abdurrahman. Cuman gelaran yang lain Safinah. Safinah itu kan kapal. Kapal itu biasanya banyak membuat barang. Nah Sidin ini setiap kali bepergian bawaan itu banyak. Apa jurang tuh kalau kita nang biasa-biasa aja kan paling membawa tesebuting. Tapi kalau Sidin bepergian kada cukup tesebuting bisa 2 sampai 3. Makanya digelari bahan ini kapal belayar ini. Ya. Saking banyaknya bawaan beliau. Ya. Kalau kita bepergian biasa kan kalau laki-laki ini yang simpel-simpel aja. Kalau bebinian itu kan terrepot apa ribet ke jurang tuh ribet. Oh macam-macam. Bawa ini, bawa itu, bawa makanan ini. Nang laki kedusagin nang laki jangan bini kada bawa biarkan dia sudah sekalinya pas sampai waktunya makanan nang laki nang banyak makan kesah kada mau membawanya kada mau tapi makannya gancang pada nang bini. Nah itu biasa sering kayak itu bebinian itu kan oh, ini bawa itu tapi kan nang menikmatinya lakian juga tapi urusan membawanya lakian kata mau ribet apalagi kalau bepergian sorongan duit aja banyak ki. Karena warung sini, warung sana sehingga ya terdapat kawan hanyar padahal hanyar aja patuh tapi nengaran orang Banjar gengsinya tinggi langsung aja mentraktir nyon apa tadi berapa padahal hanyar patuh ya nang kerasan duit habis cepat benar terlalu boros. Nah, beliau ini digelari Safinah tadi apa? Likaunihi hamala syai'an katsiran fi safar. Karena keberadaan beliau ini selalu bawaan banyak setiap kali bepergiannya. Baik. Qala lalu beliau berkata, akaltu itu jadi kakek beliau tadi Safinah, akaltu ma'a Rasulillah. Aku makan bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam lahma hubara. Daging hubara. Nah, hubara itu apa? Wal hubara ta'irun tawilul unuki. Pian bayangkan. Apa hubara ini? Pertama ta'irun burung. Tawilul unuk panjang pinggulu.
Sampai di situ sudah terbayang? Burung nang panjang pinggulu. Fi min qarihi, di paruhnya itu panjang. Kemudian apa? Fi min qarihi. Apa jurang tuh? Muntungnya ya. Kalau ayam itu apa muntungnya kalau enggak sama matok toh? Patoknya. Patoknya panjang. Berarti burung apa nenek? Pinggulu panjang, patoknya ini paruhnya panjang. Burung. Kemudian warnanya ramadiyul launi, abu-abu warnanya. Ulun sendiri bingung burung apa nih bayangkan. Dipadakan burung onta, katanya burung onta, burung tapi kada bisa terbang. Kalau burung onta tuh di sini dipadakan syadidut tayaran, bersengatan cepat dalam terbangnya. Berarti burung apa? Yang paling mendekati kalau diarti di sini burung bangau kayaknya, karena pinggulu panjang. Bangau bisa kalau terbang. Nah, kalau burung onta, ulun pertama yang kan burung onta juga nih, sekalinya lain. Dicari di kamus pun ada di kamus bahasa Arab, sama definisinya yang kini juga. Jadi kemungkinan ini burung bangau. Ya. Tapi wallah alam, bangau pulang warnanya kada abu-abu, warnanya putih bangau. Jadi wallah alam, kontradiksinya luar biasa ini. Intinya definisi burung ini adalah yaitu tadi ta'irun tawilul unuki fi min qarihi tulun ramadiyul launi syadidut tayaran wa yusamma inda ba'di ahli Yaman al-liwam wa lahmuhu bainal lahmid dujaj wal but. Dagingnya yaitu antara seperti daging ayam lawan itik. Nah kayak apa tuh? Kadang kayak ayam, kadang kayak itik, pokoknya pertengahan antara kayak ayam lawan kayak itik dagingnya. Wallah alam, ulun kada kau memadahkan secara pasti ini burung napa ngarannya. Sudah. Wallah alam ya. Jadi tinggal mungkin sejenis bangau itu saja. Mungkin kalau ada bangau yang berwarna abu-abu, wallah alam. Ya. Halus tetapi burung itu aja kan apa tadi belibis saja masih handap aja kan pinggulunya ya. Sedangkan di sini dipadakan tawilul unuq, panjang leher pinggulu. Wallah alam ya. Dan ini burung di Arab, kalau kita burung banyak. Ya, kita jangan bayangkan burung di wadah kita, burung di Arab sana ini nih. Ya. Dan di zaman Rasul pulang. Jadi wallahu alam. Secara pasti detailnya wallahu alam. Dicarikan di kamus hubaro itu kada dapat juga. Napa arti hubaro? Ya. Cuman mungkin sejenis gitu aja. Sejenis burung gagak tadi. Burung bangau. Kalau secara definisi miripnya ke bangau, tapi wallahu alam secara pastinya wallahu alam ya. Intinya jenis burung. Beliau bersama Rasul makan jenis burung ya. Bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kopi dulu. Al-Fatihah lima syair gahwatil bunniyah wa man syaribaha bin niyah min salih sufiyah anna Allah yataghashsham bir rahmah wal maghfirah wa anna Allah bijaim alaihi yuballighna kulla umniyah wa yahfazna min kulli adiyah wa yarzuqna al-hissiyah wal ma'nawiyah wa yuslih jihatana wa buldanil islamiyah wa yuslih amal wan niyah wal aqibah wal dhurriyyah bijahi sayyidina Muhammadin khairil bariyah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillah. Naam. Jadi intinya burung itu memang ada sebagian yang kada boleh seperti burung elang karena itu kan
termasuk binatang burung nang buas, maka dilarang untuk dimakan. Tapi hampir kebanyakan burung itu boleh dimakan. Wallah alam, mungkin ada kitab Hayatul Hayawan, ada di situ disebutkan jenis-jenis burung, termasuk diantaranya burung nang liurnya tuh burung walet ya. Itu disebutkan di dalam kitab Hayatul Hayawanil Kubra. Jenis-jenis hewan-hewan. Naam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, selanjutnya wa kana sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahmad dujaj wa tayri alladhi yusadu. Dan adalah lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'kulu, memakan beliau lahmad dujaj. Ini sudah tadi, beliau makan daging ayam, wa tayri, dan juga makan daging burung. Alladhi yusadu, yang diburu atau dijebak. Wa kana la yashtarihi, dan adalah Rasul kada menukar burung. Wala yasiduhu, dan kada memburunya, kada menjebaknya. Wa yuhibbu, dan beliau menyukai ayyusadu, dijebakakan atau diburuakan lahu untuk beliau. Jadi secara pribadi beliau kada ketujuh memburu atau istilahnya berburu, tapi beliau kalau dicariakan mau. Itu. Fayu'ta bihi, lalu didatangkan dengannya, fayakuluhu, lalu kemudian dimasak oleh beliau dan dimakan. Memang kan ada orang yang hobinya berburu, ya sekedar berburu aja imbahnya dapat karena dibariakannya. Aku ada orang, ada juga. Ada yang memang gawiannya ya. Fayu'ta bihi, lalu didatangkan dengannya, fayakuluhu, lalu kemudian beliau memakannya. Seperti meunjun, kan ada nang hobi meunjun ketujuh, tapi imbahnya dapat kena nya kada, tapi makan iwaknya dibariakannya. Ada nang kada ketujuh meunjun, ketujuh minta dibari aja, ada juga. Mahadangnya aja tuh misalnya kan ada juga kan memang. Berburu ini salah satu tabiat, kebiasaan atau bahkan tradisi. Bahkan Sayyidina Hamzah itu kan ketujuh berburu beliau. Nah kemudian ada di hadis itu disebutkan, qad kanat qabli lillahi rusulun kulluhum yastadu aw yatlubus sayd. Sebelumku, kata Rasul, ada Allah itu mempunyai utusan Rasul yang mana kebanyakan dari mereka itu adalah para pemburu. Jadi memang salah satu kegiatan berburu ini kan memang termasuk olahraga, tapi melatih keberanian juga. Apalagi berburunya ke hutan, itu kan perlu mental. Amun orang yang kada biasa ke hutan, terjajak duri aja sudah bulikan ini hampir sudah. Hanya terjajak duri sebutin. Tapi kalau orang yang biasa dan hobi, oh ini senang benar ke hutan. Ya. Jadi boleh-boleh saja berburu, dan selama tadi apapun kayak berburu atau mau unjun, yang penting jangan kada ingat lawan kewajiban. Karena kadang-kadang keasikan mau unjun nih, terutama yang ketujuh mau unjun ya, ini sedikit ketujuh mau unjun, lalu kena asik sampai akhirnya kada sembahyang. Hari Jumat sungsung sudah tulak mau unjun, masuk ke dalam pulang jauh benar. Di mana ada masjid anak Jumat? Lain kalau mau unjunnya di higa masjid, nah ada apa-apa. Karena pas waktunya orang sembahyang ke masjid kan tuntung sembahyang keluar pulang. Ada orang pada ulun hendak munjun guru kemana keriam ya. Jurang adalah masjid. Oh masjid parak panah ulun munjun parak ulun masjid jadinya. Nah itu bagus juga, kada apa-apa aja. Silahkan. Asal jangan terlupakan kewajiban. Karena kan nengaran hobi ya silakan, selama itu tidak menjadikan kita lalai lawan tugas. Amun ulun secara pribadi udah ketujuh munjun, pernah umpat munjun, ada teguring. Orang munjunan seorang teguring, apa? Karena memang kada hobi.
Ujar melatih kesabaran kan. Bagus memang kalau memang mau sabar, tapi waktu mau unjun sabar, banyak di rumah sarik-sarik itu kan dan melatih kesabaran karena. Anda tulak mau unjun aja sudah sarik-sarik. Gimana kesabaran berarti? Munjun itu melatih kesabaran, menunggu mahadang sampai jerojot ya. Sabar aja. Waktu mau unjun sabar, imbahnya tadi bulik ke rumah sarik-sarik, lon bini, lon anak sarik. Itu berarti kita melatih kesabaran. Nah, penang dilatih jadinya. Gara-gara kada dapat ya nang sarik di rumah. Ala kulli hal ya. Itu tadi sekedar mengingatkan ya. Karena kalau ditangati kada kawat nengaran hobi ya. Yang penting tadi kewajiban kita kepada Allah, kewajiban kita kepada keluarga itu jangan sampai terlalaikan. Kewajiban kepada Tuhan itu dengan cara beribadah kita jangan sampai terlalaikan. Kemudian kewajiban kepada keluarga itu memberikan nafkah. Jangan sampai kada bercari keasikan munjun kena ada dosa pula jadinya. Nah, selanjutnya wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul li Aisyah. Nah, ini hadis tentang waluh tadi. Jadi ada musalsal. Dulu kita musalsal makan waluh. Jadi lawan guru Haji ke Asyarani Guru Haji Ahmad Syarani kakak diskumpul beliau menyampaikan hadis musalsal bi aklid dubba. Jadi beliau siapakan makan waluh, gangan waluh disiapakan. Jadi kemudian dibacakan hadisnya, lalu imbah tutung makanan waluh. Jadi langsung praktek. Dan beliau pun mendapatkan hadis dari guru beliau, Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, dengan cara makan waluh. Banyak hadis musalsal yang diriwayatkan beliau, pakai topi ada. Kemudian lagi ya kalau musafahah apalagi tasbih itu sudah banyak kan. Ada lagi yang aneh-aneh hadisnya ya, yang musalsal. Walaupun musalsal ini memang dhaif biasanya. Apa di dalam baikun itu musalsalun kul ma'ala astagfirullah. Mithlu ama wallahi an banil fata kadakat haddatsanihi qaima au ba'daan haddatsani tabassama. Itu dalam baikun ya tentang hadis musalsal. Musalsalun qul ma'ala wasfun ata mithlu ama wallahi an banil fata. Hadis musalsal itu adalah yang diucapkan terus dari atas sampai ke bawah sama. Jadi misalnya ketika musalsal hari raya, maka meriwayatkannya ya hari raya kena. Musalsal bersalaman maka meriwayatkannya bersalaman. Musalsal makan waluh maka cara meriwayatkannya dengan disiapakan waluh. Hadis begini, ini hadisnya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, beliau berkata li Aisyah kepada istri beliau Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Ujar beliau apa? Idza tabaqtum kidran, apabila engkau memasak kidran, itu memasak sesuatu di dalam kidir. Kidir itu bahasa kita panci. Apabila engkau memasak kidran dalam panci. Kita kan panci kalau apa? Ya panci ya. Gasan memasak dok. Idza tabakhtum, apabila engkau memasak kidran dalam satu wadah, yaitu dalam panci, fa'aksiru, maka banyaki fiha padanya minad dubbai, daripada waluh. Jadi kalau mau ulah gangan banyaki waluh. Ini kalau gangan waluh tentunya. Ya. Fa innaha tashuddu qalbal hazin, maka sesungguhnya ia menambal atau menutupi hati yang lagi sedih. Oh, ini obat hati, masya Allah. Lagi pina sedih-sedih, minta lawan bini masakakan gangan waluh menyayang. Kenapa? Hatiku lagi sakit. Oh, janang bini kada usah gangan waluh, ulun aja nang mengobati hati pina. Napa garang sedihnya? Kada kawai mengesahkan ini berat menyayang. Napa tadi? Ujar di perusahaan peraturan hanyar, barang siapa nang kada bebini dua maka diampihi.
Ujan nang bini sakit hati pian embah ke apa mati aku mati gini amun jaga diampihi dari perusahaan. Ujan nang bini kada bapak abahnya mati syahid pian. Membela bini berarti. Pintar bini menyahuti sekalinya dikira mbahnya mendengar mati aja kada papa kawin dikira tadi dibelai sekalinya haran nang bini ada papa mati syahid pian di jalan Allah mati. Ada kalau bebinian tuh pintar pada lakian walaupun laki-laki kadang-kadang bisa memintari aja tapi lebih pintar bebinian banyak akal bebinian tuh. Fa'aksiru fiha perbanyaklah olehmu di dalam kuah apa dalam wadah tadi itu ad-dubba yaitu waluh fa innaha maka sesungguhnya ia itu waluh tadi waluh kan macam-macam jenisnya ada waluh kuning ada waluh putih. Nah di Mekah itu kalau waluh kuning ini ada cuman jarang kebanyakan waluh putih. Oleh karena itu kalau di Arab katanya ketika musalsalnya itu pakai waluhnya waluh putih. Nah, berhubung kita ini waluh putih mungkin ada juga, tapi karena orang kita terbiasa makan waluh kuning maka mungkin waluh kuning kada apa-apa. Selama itu memang sama-sama waluh. Ya. Asal jangan mewaluhi aja kalau pada bujur-bujur lah jangan mewaluhi. Ini janjilah aja jangan mewaluhi bujuran nih. Ada apa-apa diwaluhi. Diwaluhinya aja. Ah itu bahasa majas diwaluhinya tuh ya. Artinya apa? Bahasa kita kalau diwaluhinya artinya Pak dibongulinya. Bahasa majas itu ya kalau dalam bahasa Arabnya. Tasyuddu qalbal hazin sesungguhnya ia menutupi atau mengobati hati yang lagi bersedih. Wallahu alam ya. Ini hadis menunjukkan memang obat. Entah bagaimana apakah hati yaitu maksud hati nang hati sakit memang jantung atau orang nang hati sakit karena sedih wallahu alam. Tapi kalau kita ambil etibar husnuzan karena Rasul walaupun ini hadis dhaif. Sebagian ulama mengatakan ini hadis dhaif, tapi kalau kita ambil etibar bahwasanya kalau semua yang dari Rasul itu adalah bagus, maka insyaallah. Kalau memang bujur lagi sedih, ya nukar waluh ke pasar. Kalau ada yang memasak akan minta tolong masak ya kan, minyak redap masak sorongan, bumbunya terserah napa kalau situ. Mbak itu makan waluh sambil menikmati Allah. Waluh, insya Allah hilang sedihnya. Ya, asal keyakinan. Karena Rasul tidak mungkin berdusta. Walaupun hadis dhaif. Sebagaimana ada hadis dhaif mengenai menata kuku. Seorang ulama hadis, beliau ahli hadis, lalu ada menyebutkan hadis dhaif menurut versi beliau dhaif. Yaitu orang yang menata kuku di hari Selasa itu bisa menyebabkan timbul penyakit baros. Apa baros itu? Belang. Penyakit pengaruhnya bahasa gitu tuh nang calak, penyakit calak. Ya, penyakit calak. Lalu beliau ini kan karena ahli hadis, beliau mengatakan hadis dhaif, bahkan sampai mungkin hadis mautu tingkatannya. Lalu beliau motong hari Selasa. Sekalinya embah untuk menatap hari Selasa, timbul penyakit calak-calak jauh. Bingung sih. Kayak apa? Malamnya bermimpi berdapat dengan Rasul. Di situ dianu oleh Rasul apa jurang tuh dicela. Kamu kayak apa? Maka sudah tahu hadisnya bahwasanya jangan menatap kuku di hari Selasa karena akan menimbulkan penyakit kena. Lalu ujarnya ya Rasulullah, ulun tahu hadis itu tapi itu kan hadis dhaif bahkan maudhu. Lalu ujar Rasul, apakah kada cukup bahwasanya itu kata aku cukup sudah. Kalau saya memikirkan dhaif, kalau saya memikirkan dhaif apa mau cukup kata Rasulullah sudah ikut cukup. Betul ujarnya tobat ulun ya Rasulullah tobat pokoknya hadis dari pian mau dhaif mau sahih mau hasan pokoknya dari pian sudah cukup kecuali kalau yang maudhu kan palsu ulun kadang-kadang tapi kalau yang lain semua sekalinya isuknya subhanallah hilang langsung penyakitnya di awak. Kenapa? Bertobat kada lagi maanuakan penderan Rasul semuanya adalah benar. Seperti ini kan kalau kita yakin waluh murah berapa waluh di pasar paling? Bungkalang itu berapa?
Ya. Bahkan kalau mau ke daerah Sungai Batang banyak banget loh waluh. Sampai kadang-kadang betuyuk di muka rumah kada ada nang menukari. Oh, beburuk kan, tapi nya waluh ini tahan lawas kalau nya setengah tahun tahan aja karas. Subhanallah. Ya. Subhanallah ya. Nah ini kena kalau musalsal ulun kada kau menyampaikan karena ada yang lebih berhak, itu Kanda Haji Sya'ran, kakak Haji Sya'ran ini beliau lebih berhak, beliau sanadnya lebih nyambung kepada Syekh Yasin bin Isa Al-Badani dan banyak musalsal ke beliau. Jadi kalau hendak musalsalnya makan waluh mungkin ke beliau langsung ya. Tapi bermodal menukar waluh, jangan minta bari makan di Lon Sidin, sudah minta musalsal, minta makan di waluh pulang. Ulun hendak musalsal gurek apa waluh. Membawa aja sini waluhnya kada pang. Kayak apa hendak musalsal waluh tapi kada bawa waluh. Ini mau waluh. Allah. Kayak dulu ulun musalsal Allahyarham kakaknya Habib Umar, Habib Ali masyhur ya. Waktu itu pas di rumah beliau ya secara anu aja spontan kada apa jorong pas belang di rumah beliau lalu makan siang di rumah beliau imbah itu ada kakawanan yang memulai musalsal memasang bolang sorban, jadi dipasangkan sidin kan imbah itu melihat kawan musalsal pakai bolang hendak juga sorong bapak rakyat jurang anabib jadi di mana sorbannya kada kayak apa aja sih dia hendak pasang sorban kan kada bermodal ya minjem ya ampun kawan minjem dulu satu pacul ya ampun kawan yang sudah pasang tadi pacul sorong pulang minjam bahasa tertawa ya sini tapi ya maklum karena memang kita kada berniat kada asalnya kada terpikir. Sebelumnya memang sudah kan kita musalsal dengan Habib yang lain, Habib Salim, sudah Habib Umar. Pas tabelujur beelang ke rumah Habib masyhur, Allahyarham beliau sudah meninggal. Lalu ya sekalian ya tabelujur beelang sedikit langsung minta musalsal pakai sorban. Nah, kemudian selanjutnya, oh jam 8 sudah. Kadang bawa jam jadi kita tahu. Itu. Wa kana Rasulullah satu lagi. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu tsarida, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'kulu memakan beliau as-sarida, yaitu sarid ini bubur kalau bahasa kitanya. Cuman buburnya di sana itu roti nang dihancur lalu dikuahi, roti karing dihancur lalu dikuahi lawan kuah daging. Kuahnya aja, kadang-kadang kuahnya itu ada dagingnya, kadang-kadang cuman kuahnya aja. Itu sarid. Nah, kalau bahasa kita ya bubur ya. Supaya kadang ngalih kayak apa sarif itu kena nukar roti atau kayak apa gabin dihancur dikuahi lawan banyu setruk atau lawan banyu susu gabin bakuah ngarannya. Nah kalau di Arab ngarannya sarif, roti nang sudah keras lalu dihancur imbah itu kena dikuahi lawan kuah daging. Jadi daging dimasak, kuahnya aja diambil, lalu dikuahkan ke roti, itu dimakan. Ada juga yang tenyaman sedikit itu pakai kuah daging. Kalau istilahnya ada di daerah Ampel biasanya, yang ada berjual kuah daging, lalu kemudian roti Maryam dikuahi. Itu nyaman memang. Tapi kada sarit ngarannya jadinya sudah itu. Ya. Kalau sarit ini memang yaitu sejenis bubur. As-sarid bil laham yaitu makan sarid dengan daging. Nah, ada dagingnya ya. Wal qar'i dan kemudian qara itu tadi labu atau apa tadi waluh. Jadi bahasa Arabnya bisa dubba, bisa qara untuk waluh itu tadi. Wa kana yuhibbul qara, dan adalah beliau Rasul menyukai akan labu tadi atau waluh tadi. Wa yaqul, dan kemudian beliau berkata innaha syajaratu akhi Yunus, sesungguhnya ia adalah pohon saudaraku yaitu Yunus alaihi salam, Nabi Yunus. Apa di dalam Al-Qur'an itu ayatnya? Wa anbatna alaihi syajaratan min yaqtin, ketika Nabi Yunus
terlempar dari mulut iwak. Kan ketika beliau melarikan diri dari kaum, lalu umpat kapal, embah itu ada undian karena kapal kelebihan. Jadi harus ada yang dibuang, harus ada yang dilemparkan ke laut. Sekali yang keluar ngaran Nabi Yunus, dibuliki kada nyaman, kan orang kapal tahu ini orang baik, kada nyaman kayak mana dilempar. Tapi sampai kalau kada salah 3 kali diundi, keluarlah Nabi Yunus terus. Aja Sidin sudah kada apa-apa. Lalu Sidin bercabur ke laut. Sekalinya di laut ini iwak sudah mahdak. Makanya jangan orang kita iwak apa ngarannya? Iwak ikan nun ya, sudah iwak ikan nun pun orang kita nyambak iwak ikan nun ya. Ditagok. Lalu dalam paruh itu beliau bertasbih. Laula minal musabbihin la labitha fi batni, apa dalam Al-Qur'an itu. Seandainya beliau akan bertasbih, bacaan yang beliau baca yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, maka akan diam di dalam perut iwak sampai hari kiamat. Tapi kan beliau tasbih, itu pemakanan beliau. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sampai waktunya lalu dikeluarkan iwak apa jurang tuh? Menyamburakan Sidin di pantai. Ketika keluar, kelamah awak, kan ada tenaga. Maka Allah memerintahkan kijang datang untuk meminumi susu kijang. Minum, lalu kemudian tumbuh pohon. Wa anbatna alaihi syajaratan min yaqtin. Lalu ditumbuhkan pohon di higa Sidin pulang supaya kada bergerak-gerak pohon tumbuh. Apa pohonnya? Itu pohon ini menurut riwayat adalah waluh tadi ini. Makanya ujar Nabi, innaha syajaratu akhi. Sesungguhnya ia itu dubba tadi itu, walau tadi adalah pohon saudaraku Yunus alaihissalam. Nabi Yunus. Jadi 2 nabi nama makan waluh ini kada gampangan makanan para nabi, Pian. Jadi jangan meremehkan waluh. Mbahnya disuruh makan waluh. Meremehkan, hadangnya dulu. Tahu kada hadisnya ikan. Bacakan hadisnya ini. Kana Rasul wa kana yuhibbul qara. Rasul suka lawan waluh. Wa yaqul, dan kemudian beliau bersabda, innaha syajaratu akhi Yunus. Itu adalah pohon saudaraku Nabi Yunus. Sudah. Lalu sebutin lagi supaya hadisnya masih ada kaitannya. Wa an Jabir bin Tariq radhiyallahu taala anhu. Jabir ibn Tariq radhiyallahu taala anhu qala, beliau berkata, dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku masuk ke tempat Nabi, ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faraitu, lalu aku melihat, menyaksikan, indahu, di sisi beliau, dubba, waluh tadi, yuqatta'u, ditatak-tatak. Berarti kadang sebagian dimasak waluh ditatak. Dipotong-potong, kayak kita kan makan waluh dipotong-potong jokolah halus, itu dijarang, kena embah itu dikacak lawan nasi. Ini yang kuning sebenarnya. Bayi lagi halus kasihan aja Bang, oleh kuitan disuapi nasi, wah gangan waluh. Jakanya kau berpender tuh bayi bisa, maman ini waluh taruh sulunnya. Jaga bayi disuapi dipaksa pulang dikajelak, diluak-luaknya ya, dipaksa julung kuitan maksa. Yuqatta'u. Jadi beliau pas masuk kepada Rasul menyaksikan waluh dipotong-potong. Fakultu, lalu ujar sahabat tadi apa? Fakultu, ma hadza? Ini apa? Bukan menakuni, bukan berarti sini kada tahu waluhnya, kada tahu sini waluh. Cuma maksudnya ini ma hadza? Apa ini? Maksudnya kenapa nih ditatak-tatak? Itu loh. Jadi pertanyaan di situ bukan menakuni. Ini buah napa kada? Tahu aja sidin waluh, cuman kenapa? Kan tadi ditatak-tatak. Kenapa waluh ditatak-tatak? Itu loh maksud pertanyaan beliau. Mahada? Kenapa ini ditatak-tatak? Faqala, lalu kemudian dijawab, nukatsiru bihi ta'amana. Ujar Rasul, Pak, untuk membanyakakan bihi, dengan ditatak-tatak itu membanyakakan ta'amana, makanan kita, makanan kami. Supaya kalau ditatak kan jadi kelihatan banyak lah jadinya. Amun sebutingan gono langsung ada apa? Ya tadi kayak ayam tadi, seikong disuir-suir ditatak jadi banyak kelihatannya. Ini termasuk kehebatan orang Indonesia, ayam seikong cukup untuk orang sekampung. Tapi kalau orang Arab ayam seikong kada cukup orang seikong. Itu orang Arab bisa gancangnya makan ayam. Amun kita ya Allah, alhamdulillah ayam sepotong itu kan kada habis-habis. Irit benar makan ayam. Makanya ada orang
Indonesia kawin dan orang Mesir kada keayaman nukar ayam seikung sehari habis napa ini gancang makan ratahan. Untungnya orang nang kawinnya berduit jadi kan banyak habis nukar pula. Itu memang sudah ya. Amun kita ini Masya Allah, makanya ketika ada orang Arab tak kawin lawan orang Indonesia pintar mengirit-irit, menghemat-hemat tuh pintar benernya, maka disayang banget oleh orang Arab Masya Allah. Jadinya duit yang seharusnya habis sebulan ini 2 bulan kan habis, pintar mengirit-irit. Allahu Akbar. Summa qala wa an Anas radhiyallahu taala anhu qala inna khayyatan wallahu alam bisawab. Cukup sampai di sini. Jadi intinya mudah-mudahan kapan-kapan kena kita makan gangan waluh ya. Untuk praktek. Iwaknya terserah aja iwaknya. Karena hendak sapat karing kah misalnya atau telang kah atau napa itu iwak. Nyenang waluh ini nang cocok napa? Gangan waluh cocok iwaknya napa? Hah? Cocok berataan enggak? Wallahu alam bisawab. Ala kulli hal. Kalau seperti ini kan kita mencontoh Rasul nyaman. Perkara yang seperti ini nyaman masih. Tapi kalau urusan beribadah bangun malam berat kita mencontoh. Maka kita mulai nang nyaman-nyaman dulu mencontoh Rasul itu. Jangan langsung nang berat-berat karena mbahnya itu beundur timbul lepas lalu karena. Tapi mulai nang gampang nyaman. Mbah itu kita naikkan, kita tingkatkan. Kayak apa Rasul bangun malam, kayak apa Rasul sembahyang sunat, kita umpati. Bertahap. Intinya dalam kehidupan kita selalu ada Rasul dalam kita menjalani apapun yang kita lakukan. Sekiranya kita tahu Rasul melakukan itu, maka kita umpati. Jikalau kita kada tahu, maka kita usahakan ke depannya kita bisa mengikuti apakah Rasul ada melakukan seperti itu atau kada. Maka dengan cara kita belajar seperti ini kan mulai dari sifat Rasul sampai hari ini lauk Rasul, cara makan Rasul. Kita sedikit-sedikit kita umpati. Dan ini kan kadang ngalih sebenarnya, kada repot. Apalagi urusan makan kita paling ketujuh mau umpati. Orang tuh ada makan kita umpati ketujuh benar. Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. Dan insyaallah di malam yang akan datang nanti kita akan sambung yang mana mengenai kecintaan mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam bisawab. Ada pertanyaan enggak? Ada enggak? Alhamdulillah. Wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى صاب مصابه الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل